muchas gracias por estar aquí, muchas gracias también por la atención a mi presentación que se titula Jazz y autobiografía en la obra poética de José Moreno Villa y tiene que ver con un proyecto de libro en el que estoy trabajando, en el que estoy estudiando la presencia del jazz en la literatura española del siglo XX. Y este es uno de los capítulos, o va a ser uno de los capítulos. Entonces voy a empezar con una breve introducción. Pese a que la presencia del jazz es intensa, tanto en la narrativa como en la poesía española producidas a partir de la década de 1920, sigue siendo aún hoy un aspecto que ha recibido escasa atención por parte de la crítica. El propósito del proyecto de libro en el que estoy trabajando en estos momentos es realizar un estudio exhaustivo de la presencia del jazz en la narrativa española, más escasa, y en la poesía española, con una presencia mucho mayor, del siglo XX, empezando en los años 20 y continuando hasta nuestros días. En esta presentación me centraré en uno de los primeros escritores que reflejaron en sus versos los ritmos novedosos y modernos del jazz, José Moreno Villa, y en especial en su colección poética Jacinta la Pelirroja, de 1929, un libro marcado por un innegable acento biográfico. En el caso de Moreno Villa, en especial al acercarse a este libro, resulta imposible divorciar lo biográfico de lo poético, pues lo uno dispone más o menos directamente lo otro. ¿Cuándo llega el jazz a España? Se tiende a pensar a veces que España va a la zaga del resto de países europeos en lo que se refiere a movimientos culturales y literarios, pero esto no es así en el caso del jazz, que llegó a tierras españolas a finales de la década de los años 10, más o menos al mismo tiempo que a otras capitales europeas como París o Londres. En España obtuvo una notable aceptación tanto en Madrid como en Barcelona, pues su llegada coincidió con el desarrollo de las vanguardias literarias y culturales que lo recibieron con los brazos abiertos y lo ensalzaron como símbolo de la modernidad y de la creciente urbanización de la sociedad española. Aunque no le faltaron detractores que lo censuraban por entender desde una óptica moralista que contribuía a la inmoralidad y a la lascivia de la juventud de la época, el jazz encontró ardientes defensores entre varios escritores que tradicionalmente se agrupan dentro de la generación de 1927, como Federico García Lorca, buen poeta en Nueva York, por ejemplo, o Luis Cernuda, entre varios otros. Un pionero en la defensa de los nuevos ritmos afroamericanos llegados de los Estados Unidos y de quien hablo en otro capítulo de este libro fue Ramón Gómez de la Serna, que elogió el jazz en particular en un texto titulado Jazzbandismo, que se recoge en su libro Ismos de 1931, 2 años después de Jacinta la Pelirroja. Moreno Villa se encuentra también entre estos primeros defensores del jazz y la influencia que esta música tuvo en su concepción poética puede rastrearse en Jacinta la Pelirroja, que, como veremos, surge de una experiencia personal que no puede obviarse a la hora de acercarse a los poemas que componen este volumen. Bueno, José Moreno Villa no es muy conocido, así que voy a explicar un poco quién es este escritor, quién es José Moreno Villa. Si bien no se trata quizá de uno de los poetas españoles más celebrados del siglo XX, Moreno Villa fue uno de los escritores que pulularon por la órbita de la generación del 27, sin adscribirse totalmente a ella, quizá por razones de edad, ya que era ligeramente mayor que los demás integrantes de este grupo literario y artístico. Sin embargo, su poesía tuvo una influencia notable en autores del 27 tan importantes como Lorca o Rafael Alberti, por citar solamente a dos. Moreno Villa había nacido en Málaga en 1887 y con el tiempo fue convirtiéndose en uno de los intelectuales más eclécticos del siglo XX en España. No se contentó con escribir versos, sino que fue un reputado crítico literario y de arte, bibliotecario, archivista, traductor e incluso pintor, entre otras varias actividades artísticas. Nació en el seno de una familia acomodada que tenía un negocio vitivinícola, por lo que en un primer momento sus padres lo enviaron a Friburgo, en Alemania, para que cursase estudios químicos y pudiese integrarse en el negocio familiar. Pero a Moreno Villa le interesaban poco las fórmulas químicas y pronto comprendió que sus verdaderas pasiones eran la literatura y el arte, por lo que regresó a su tierra natal para integrarse en los círculos culturales malagueños. En la década de 1910 se muda a Madrid y allí entra en contacto con la reputada Residencia de Estudiantes, en la que pronto se codearía con los literatos del 27 y con artistas del calibre de Luis Buñuel o Salvador Dalí, que mostraron siempre por Moreno Villa un enorme respeto y deferencia. Sus primeros libros de poemas ven la luz en los años 10, algunos de ellos autopublicados, por ejemplo Garba, El pasajero o Evoluciones,
Y también entonces empieza a pintar, se interesa por la arquitectura y comienza a publicar artículos en diversos periódicos y revistas. Su cometido dentro de la residencia de estudiantes nunca quedó demasiado claro y solía limitarse a organizar y ofrecer visitas guiadas al Museo del Prado a los alumnos que allí residían. Será en este contexto cuando en noviembre de 1926, con ya casi 40 años, conozca a una joven estadounidense de quien solamente sabemos el nombre de pila, pero no el apellido, Florence. En este encuentro casual se halla el origen del libro Jacinta la pelirroja, que escribirá poco después de pasar por una experiencia traumática que es indisociable de la composición de este volumen de poemas. Vamos a hablar un poco sobre la génesis de este libro, Jacinta la pelirroja. Se remonta la génesis al encuentro de 1926 entre Moreno Villa y la joven neoyorquina Florence, que se hallaba en Madrid estudiando la lengua y la cultura españolas. Para comprender la relación a veces tempestuosa y finalmente fracasada que ambos forjaron, tenemos tres fuentes principales, escritas las tres a posteriori. Tenemos primero, en 1927, Pruebas de Nueva York, una colección de artículos sobre sus experiencias en Nueva York junto a Florence, teñidos de innegables y nada sutiles elementos autobiográficos. En 1929, Jacinta la pelirroja, la colección de poemas que nos ocupa, en la que Moreno Villa dramatiza la relación fallida con Florence, con el objeto de comprenderla y de alguna manera de racionalizarla. No olvidemos que en este sentido la poesía es, como la ha definido Jesús González Maestro en más de una ocasión, filosofía en verso, es decir, un sistema racional de ideas. Y finalmente en 1944, Vida en Claro, que es una biografía, una autobiografía que Moreno Villa escribió casi 2 décadas después del fracaso sentimental con Florence, ya desde su exilio mexicano, país en el que fallecería en 1955. En las páginas de esta autobiografía, Moreno Villa rememora con cierto dolor su relación con la joven neoyorquina, pero asumiendo ya totalmente el hundimiento de esa relación. Y por supuesto habla sobre Lorca y Alberti y todos los demás escritores del 27 con los que tuvo una relación estrecha en la residencia de estudiantes. Como podemos intuir en Jacinta la pelirroja, Moreno Villa y Florence no tardaron en formalizar su relación con un compromiso matrimonial, razón por la cual ambos viajaron a Nueva York, donde vivía la familia de la novia, para que sus familiares pudiesen conocer en persona a Moreno Villa. Pero como señalan Rafael Ballesteros y Julio Neira en la introducción a su edición de este poemario, la visita se convirtió en un verdadero escrutinio del escritor por parte de los familiares de Florence, que ya sea por razones personales, económicas, porque la familia de Florence estaba entre las más ricas de Nueva York, o religiosas, ellos eran judíos y Moreno Villa no, se ocuparon de hacer todo lo que estuvo en sus manos para poner fin a los planes de boda. La labor disuasoria de la familia de Florence daría sus frutos. El compromiso inevitablemente acabaría por romperse y Moreno Villa hubo de regresar a España compuesto y sin novia, como se suele decir, sin la compañía de la que iba a ser su esposa. En este desengaño amoroso se encuentra la génesis de Pruebas de Nueva York y, sobre todo, de Jacinta la pelirroja, que puede considerarse la crónica poética de esta experiencia traumática, compuesta a renglón seguido de dicho desengaño, que dejaría una huella profunda en el resto de la existencia vital de Moreno Villa, que nunca olvidó a esta mujer. Vamos a hacer ahora un breve acercamiento crítico a Jacinta la pelirroja. Esta colección de poemas salió a la luz por vez primera en 1929, poco después del regreso de Moreno Villa a España, y desde un punto de vista personal fue concebida como una manera de enfrentarse al desengaño y a la desilusión que el viaje a tierras estadounidenses conllevó para el poeta malagueño. Como señalan Ballesteros y Neira, cito, nada cierto se sabe sobre el proceso de composición de Jacinta la pelirroja. Pero la primera versión del poemario apareció en 1929 en un suplemento especial de la revista Litoral, que contiene algunos poemas más que el manuscrito original que se guarda en la biblioteca de la residencia de estudiantes. Esta primera edición de la obra lleva el subtítulo de Poema en poemas y dibujos, ya que está ilustrada por una serie de sketches del propio autor caracterizados por un evidente dinamismo que incide en el aspecto fuertemente visual de las composiciones poéticas que conforman la colección.
La poesía de Moreno Villa en este poemario se inscribe dentro de la llamada poesía pura, que nos remite al universo modernista de Juan Ramón Jiménez y según la cual Moreno Villa trata temas amorosos desde una óptica diametralmente opuesta al romanticismo, en unos versos que dejan a un lado el sentimentalismo y el aspecto puramente retórico, favoreciendo una expresión poética más directa y exenta de toda floritura lingüística, cercana a veces a la prosa poética. No es extraño que, pese al cierto olvido en el que este libro se haya sumido hoy en día, conectase a la perfección con el ideario poético vanguardista y ejerciese una influencia notable en algunos poetas del 27 en el momento de su aparición. Bueno, ¿cómo se representa a Florence, la mujer real Florence, en este poemario? Uno de los elementos que más llaman la atención del lector en una primera lectura de este libro es la transformación de la Florence real en la Jacinta literaria. Jacinta objetiva literariamente a Florence y es en cierto modo una especie de alter ego literario que refleja características que son propias de la joven neoyorquina. Jacinta aparece como el epítome de la mujer moderna y dinámica, parangón de lo que en esta era del jazz de finales de los años 20 representaba la flapper en los Estados Unidos, una mujer distante y carente de sentimiento. Así nos la presenta Moreno Villa en el poema número 11, titulado, no por casualidad, a Jacinta no se le conoce el amor. Y él dice, así es Jacinta, dictadora siempre del mundo de sus líneas, jamás sensiblera, jamás caediza, jamás inflada o roma, pesada o cautiva. Nadie le conoce el amor, sino el que comparte su penumbra tibia. Bueno, nadie le conoce el amor, alguien se lo conoció porque después se casó, no con Moreno Villa, pero con otra persona. Jacinta se nos representa como un ser antirromántico, incapaz de sentimientos, una mujer para quien las relaciones sociales no suponen más que una transacción económica, tal y como ocurre en el poema 12. Jacinta compra un Picasso, en el que la relación entre el artista y Jacinta, como consumidora de arte, se expresa en términos puramente económicos. Lo importante del cuadro de Picasso que Jacinta ha adquirido son simplemente sus tonos, rosa, blanco y azul, y la voz poética se fija únicamente en la mano de Jacinta. Cito, la mano que dio los dineros, dineros por arte. José Moreno Villa incide aquí en la frivolidad que caracteriza a Jacinta, aspecto de su personalidad que subraya en múltiples ocasiones a lo largo del poemario, como por ejemplo en el poema 14, Jacinta quiere estudiar el teatro ruso, en el que el elemento artístico no supone para Jacinta más que una excusa para visitar Moscú. La voz poética dice que, cito, todo ese mundo descarnado donde la carne humana sorprende fue para Jacinta magneto irresistible. Me pregunto si a día de hoy Jacinta tendría interés en ir a Moscú o no. No lo sé, pero en aquel momento sí. Pese a este estereotipo de la modernidad y el antirromanticismo, Jacinta la pelirroja está trufado de versos que transmiten con claridad la atracción sexual que la joven Jacinta despierta en la voz poética. Dos de los muchos ejemplos posibles de ello son los poemas 10 y 16. En el primero, el poema 10, de un modo y otro, la voz poética invoca a Jacinta con apóstrofe y le pide que se tienda en el suelo. O bien, Jacinta, tiéndete como mujer pagana bajo el roble y duérmete con los brazos por almohada, que de un modo verás tu pudicia y del otro mi ansia. Entonces tenemos aquí una connotación claramente sexual. También el 16, que se llama Yo quiero merendar con Jacinta. Moreno Villa vuelve sobre una escena semejante y explora un erotismo debidamente contenido y no demasiado explícito. Dice, Jacinta muerde tan bien la cereza. Jacinta tiene áspera la melena, pero con ondas largas como sus piernas. Jacinta se tiende en el césped como en un mar. Jacinta es la mujer perfecta a la hora de merendar. Pero los varios momentos de tensión sexual que encontramos en el poemario suelen resolverse de una manera ligeramente frustrante para la voz poética, que poco a poco va revelando, y no precisamente de una forma lineal, el enfriamiento de su relación con una Jacinta que se va volviendo progresivamente más gélida y distante. Esto ha llevado a algunos de los pocos críticos que se han ocupado de esta obra a considerar que el tratamiento de la relación amorosa entre Moreno Villa y Jacinta está dominado por una visión deportiva del amor y de las relaciones sexuales.
Es decir, a lo largo de Jacinta la pelirroja, Moreno Villa reflexiona sobre su fracaso amoroso con Florence, es decir, Jacinta, desde un conveniente distanciamiento, haciendo a un lado todo sentimentalismo como la manera más efectiva para enfrentarse a dicho fracaso. Este distanciamiento lo llevará a formular una dicotomía entre su visión personal del amor y la de Jacinta, que se convierte en una falsa dicotomía prácticamente nacionalista y claramente idealista. Esto se objetiva en el poema 18, titulado Dos amores, Jacinta. Vamos a ver lo que quiero decir con esto. Hay un amor español y un amorzuelo anglosajón. Uno es torillo, torillo bravo, y otro encaje o capa, lienzo de engaño. Mira los ojos negros y los azules claros. Mira el amor sangriento y el amor nevado. El torillo amor con su flor de sangre y el amor alpino de choza, nieve y barranco. Bueno, pues no sé, más... yo creo que pues más estereotipado esto es imposible, ¿no? O sea, el español es pues no sé, pasional y el anglosajón no. Bueno, presencia del jazz en Jacinta, que voy a acabar con esto. Como podemos observar en Pruebas de Nueva York y en Vida en Claro, el viaje a Nueva York junto a Jacinta, que tuvo lugar en 1927, supuso el primer contacto personal de Moreno Villa con la cultura estadounidense y en particular con el jazz, que le atrajo inmediatamente de manera similar a como ya le había atraído en sus años más jóvenes el cante hondo que escuchaba en su Málaga natal. En estos momentos, hacia finales de los años 20, el jazz había entrado a formar parte integral de la cultura popular del momento y, al contrario de lo que ocurre en nuestros días, en los que se ha convertido en una música casi exclusivamente propiedad de una élite cultural o académica, conformaba la banda sonora del medio urbano y se erigía en un símbolo de la modernidad y del progreso tecnológico. El ritmo frenético y sincopado del jazz estaba indisociablemente ligado a diversos estilos modernos de baile. No es por tanto extraño que en Jacinta la pelirroja el jazz sea inseparable del baile, ya desde el poema que abre el volumen, el número 1. Dice, eso es, bailaré con ella el ritmo roto y negro del jazz, Europa por América. Pero hemos de bailar si se mueve la noria y cuando los mirlos se suban al chopo de la vecina. Moreno Villa caracteriza aquí el jazz como un ritmo roto y negro, aludiendo a su carácter sincopado, roto, y a su origen afroamericano, negro, pero lo relaciona íntimamente con el baile y realza sus implicaciones sexuales. El jazz aparece en Jacinta la pelirroja tanto en lo referente al contenido como también a la forma de los poemas, y en varias de las composiciones el poeta trata de recrear el ritmo sincopado del jazz mediante repeticiones, síncopes y onomatopeyas. En este mismo poema que da inicio al volumen podemos observarlo con total claridad, en especial en un momento en el que la voz poética se dirige con desenfreno a la propia Jacinta. Dice, oh Jacinta pelirroja, pelirroja, pelirrojiza, qué bonitos, oh qué bonitos son, sí, son tus dos, bajo las tiras, de dulce encaje, hueso de malinas. Oh, Jacinta, bien mayor, bien supremo. Está intentando repetir el ritmo sincopado del jazz con las palabras de este poema. Los ritmos del jazz se escuchan también en las múltiples repeticiones y anáforas que Moreno Villa emplea a lo largo del poemario y especialmente en sus incontables juegos de palabras y sonidos, muchos de ellos referidos a la propia Jacinta, a quien en varias ocasiones se llama Jacinta la peli o peli mi pelirroja, y en la segunda parte de las dos de las que consta el libro y que contiene una serie de poemas sobre temas más filosóficos, se incluye una composición titulada Causa de mi soledad, en la que Moreno Villa expresa su deseo de convertirse en vocalista de jazz, cuando asegura: quisiera morir habiendo sido poeta, carpintero, pintor, filósofo, amante y torero. Ah, y cantor negro de un jazz que siento a través de 10 capas del suelo. Ya a modo de conclusión, para no hacerme demasiado largo y pesado, diré que en Jacinta la pelirroja, Moreno Villa reflexiona retrospectivamente acerca de un episodio particularmente doloroso de su biografía reciente. Esto ocurrió en 1927 y en 1929 se publicó el libro.
escribiendo una crónica en verso del desengaño amoroso sufrido en su relación fallida con Florence, convertida en el personaje literario de Jacinta. En este contexto, el jazz emerge dentro de la obra en dos planos. Por un lado, en el contenido, a la hora de describir a Jacinta como epítome de la mujer moderna, dinámica y sexualmente atractiva. En este sentido, el jazz aparece íntimamente relacionado con el baile, como suele ser el caso en otros textos literarios que mencionan el estilo musical en los años 20 y 30. Por ejemplo, el jazzbandismo de Gómez de la Serna hace lo mismo, es indisociable el jazz del baile, ¿no? Por otro lado, el jazz se deja notar en la forma de algunos poemas que imitan mediante repeticiones, onomatopeyas y juegos de palabras el ritmo frenético y sincopado del jazz, acercando así Jacinta la pelirroja a los presupuestos poéticos del vanguardismo. Muchas gracias. Thank you very much.